حكمت عدلت ملت فنمت رسيما. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Para jemaah sidang pengajian nyang geutanyoe muliakan, gurée geutanyoe Abi Zakir, kemudian Abu Peurlak, gurée-gurée nyang laén nyang hana mungkin lôn sebutkan nama satu persatu, dan juga Pak Geuchik, khatib masjid, imam masjid, imam gampông, ketua pemuda, ketua panitia, kemudian ketua PKK. Ya, bék hana roh sagai ketua PKK. Kemudian seluruh kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, hingga saah nyoe geutanyoe di Aceh mantong tateumé pajoh khauri Maulud. Karab béh 4 buleuen mantong na khanduri Maulid di Aceh. Mungkin meunyoe bak-bak gob kadang hana lé. Hah? Meunyoe di luwa nanggroe seubahagian, meunyoe gob hana lé kadang lagée-lagée nyoe. Ya, di Aceh, ét uroe nyoe, nyoe mantong na. Bahkan na nyang bahasa aneuk muda tu, nyoe tapreh-preh singoh nyoe mulod lam buleuen puasa rot. Nya, na nyang peugah meunan. Padahai boh pané meurumpok buleuen mulod ngon buleuen puasa. Meunyoe meurumpok buleuen mulod ngon buleuen puasa, beumeurumpok ban keue ngon ban likot ilée barô meurumpok. Si hana ceurita, ya. Teuma dikarenakan lé geutanyoe sultan droe di jameun, ureuëng meuagama that, malem that, hingga ét uroe nyoe, nyoe mantong na reusam geuhnyan neukalon. 4 buleuen mantong na Maulud di Aceh. Dan Maulud di Aceh kon seukeudar meuseulaweuet, kon seukeudar meukhanduri, leungkap. Beuzikir na, khanduri na, leungkap. Maulud di Aceh. Bahkan ladôm teumpat takalon meulawok-lawok inong agam pih na. Pih bak gob keu bak tanyoe. Ya, jadi leungkap. Ya, meunan, para jemaah sekalian. Jadi, fadilah berselawat laén, kemudian fadilah bersedekah laén. Ureuëng Aceh nyoe mungkin beramal cit dengan hadis Nabi, "Man azzama maulidi, man anfaqa dirhaman fi maulidi," soe nyang meukhanduri 1 dirham untuk maulid lôn, kheun Nabi. Nyan 1 dirham nyan, meunyoe ngon péng tanyoe istilah jih, peumakaian 50 ribée, kon kur, meunyoe kur kon dum nan. Peumakaian. Pakon lôn peugah peumakaian, masa Saidina Ali, Saidina Ali neusok ija krong yum 2 dirham. Paleng murah. Ija krong gasa. Nyan Saidina Ali. Meunyoe ija krong nyang paleng gasa, paleng murah 2 dirham. Meunyoe istilah tanyoe inoe kan 50 ribée ija krong paleng murah. Gunong cap emas, gunong emas ban tabloe. Kemudian gelang emas, nan tok gunong emas, yum 50. Kemudian gelang emas, nan tok gleueng meuh, yum 50. Jadi pemakaian seubantah lagée péng Malaysia. Péng Malaysia 1 ringgit 3400. Ataupun 3.500, ataupun 3.300. Antara nyan meu'en. Jadi takur ngon péng tanyoe 1 ringgit, 3.500 tacok laju, bah le bacut keudeh. Sehingga lé ureuëng geutanyoe nyoe bak kur-kur meunan kheueh teugiur jak u Malaysia. Watée trok ngon Malaysia, telepon, "Halo, pat keureuja lagée nyoe?" "Lôn nyoe alhamdulillah ka lôn meukat bak keudè runcit." Atau ureuëng droe cit, ureuëng gampông beusa Meuranoe cit. Padum ibi gaji sibuleuen, iteng lé ngon inoe Aceh. Alhamdulillah, na geubi gaji lah mu 700 ringgit. Padum péng tanyoe? Wah, bak tanyoe ju péng tanyoe padum. Iseuôt lé awak blah deh nyang meukat deh. Meunyoe ngon péng tanyoe leubeh kureueng lah daerah 2 juta lhèe lah. Uma, kok meuhai gaji Malaysia? Phon tamong keureuja 2 juta lhèe ju gaji. Nyan teugiur. Meunyoe di Aceh, meunyoe tameukat bak keudè swalayan, bak keudè-keudè grosir ataupun bak toko-toko, abéh teuga ibi gaji kan 1 juta teungoh. Na nyang 1 juta ibi gaji. Tingkat bak mall ideh tameukat di Jakarta mantong, lôn jak lôn Jakarta lôn tanyong gaji 1 juta. 1 juta setengah. Nyan karena bak awak Aceh. Meunyoe bak sabe-sabe Jawa ai, na reutôh, jroh reutôh, nyan bak mall. Sehingga meuteugiur teuk ureuëng tanyoe untuk meukat keudeh. Peubloe buku nyang na jak keudeh. Iji bèk meunan cara takur péng. 700 ringgit nyan peumakaian di Malaysia dum na. Sabab ideh saboh kacang tojin nyan 1 ringgit. Saboh keureupuk 1 ringgit. Istilah jih 1 ringgit ideh lagèe 1000 inoe. Nyan ban peumakaian. Tabloe bajèe ideh 100 ringgit, 200 ringgit. Bèk teuakur ngon péng geutanyoe 200 ringgit, takur teuk 700 ribèe, uma kok meuhai. Ya, meunan. Nyan saban that lagèe bak saboh uroe. Ceurita di ureuëng gampông lôn ideh di Amerika. Jak-jak suaka politik u Amerika. Peugah tu. Inoe kok meuhai yum ôn bayam. Saboh ikat 25 ribèe di Amerika. Meunyoe tanyoe seuleupeh bulèe kan ka hawa tajak keudeh, tabloe bayam-bayam lah. Hai bayam saboh ikat 25 ribèe. Watèe tatanyong padum ngon dolar. Saboh ureuëng nyan. Meunyoe ngon dolar inoe 2 dolar. Berarti 2 dolar di Amerika lagèe 2000 tanyoe inoe. Bèk teuakur lé geutanyoe ngon rupiah. Nyan meunan peungkajian jih, para jemaah sekalian. Bèk teuakur peumakaian. Jadi neukheun lé Nabi, soe nyang meukhanduri keu maulid lôn, 1 dirham. Nyang ngon péng tanyoe 1 dirham nyan leubeh kureueng 50 ribèe lah. Peumakaian. Nyan seolah-olah kheun Nabi lagèe jimeuseudeukah saboh gunong méuh untuk prang sabi. Nyan fadilah jih. Mangkon cukup simban fadilah nyan lah. Ya? Lagèe tameuseudeukah saboh gunong méuh. Nyan 50 ribèe peungorbanan untuk khauri maulid. Ya? Bahkan sampai raya that. Karena Nabi raya that fadilah. Ata nyang paleng rayeuk deurajat keu Nabi tanyoe. Nyan ureuëng nyang beungéh keu Nabi. Cukup brat beungéh keu Nabi, ujong-ujong cinta keu Nabi. Nyan keulebihan geukheun. Roh masa Nabi Muhammad mantong, ureuëng nyang benci that keu Nabi Muhammad ujong-ujong tamong Islam. Cuman sebahagian kecil memang geupeugét lé Allah, nyan keu bungong lagèe Abu Lahab ngon Abu Jahal. Kemudian uroe nyoe takalon di Amerika, di Eropa, kiban dihina Nabi. Dicaci Nabi, dihina Nabi, watèe ka ujong-ujong han ék pike lé, ikaji, siapa Muhammad? Watèe ikaji itu mi, itamong Islam. Eh? Nyan bahkan tabaca-baca bak berita di Amerika, kop le ka ureuëng tamong Islam. Di Eropa, kop le ureuëng tamong Islam. Kemudian ureuëng meusu benci that keu Maulid. Nyan sebahagian lé Allah geuiradah keu ureuëng nyan, dudoe-dudoe gobnyan cinta keu Maulid Nabi. Contoh lôn peugah. Nyan Buya Hamka. Hai mi basa Padang Buya ihôi. Mi ureuëng mulia teungku-teungku Buya ihôi Padang. Maksud tajak Padang, ihôi keu lôn maksud kan. Buya Jamal dari mana? Baik tanyong. Nyan ka rezeki dia keu Buya. Bisi. Nyan bu beungoh pre, bu cot uroe pre, bu seupôt pre. Salah-salah, ipeutaba dara-dara barô lom saboh teuk. Nyan Abu Peureulak. Nyan hai buya. Pakon buya nyan adalah ureuëng malem. Tapi meunyoe jak hai Aceh buya keu geutanyoe beungèh. Mai hu dia. Hari jak buya dia. Ai, buya dah. Buya ku inong malem. Ha, meunan lah jawaban jih. Jadi meunyoe buya di Aceh nyoe ureuëng landok. Nyoe ka ikheun buya di Aceh nyan ka brat keureuja. Jadi kan bahasa jih nyoe keu beuék tauko nyoe, kearifan lokal bahasa mandum na. Contoh lôn peugah. Inoe di Aceh Timu, Aceh Utara. Na sidroe ureuëng jeuet geumeutukang. Geumé palée, geumé geugojoe. Geujak seumeugét. Ihôi lé ngon. Hana jak teungku toh hidayah. Ya, ku seunang ya. Hana, lôn peugah rumoh Abu Peureulak. Nyan sang koh-koh tukang sai. Ci neujak u Gayo sigoe neuhôi keu awak Gayo. Neukalon awak Gayo teungoh imé-mé palée, imé-mé geugojoe, neutanyong, "Teungku toh, hana jak?" Nyan ngon palée peupo bak ulée. Pakon? Utoh basa Gayo adalah keumaluan geutanyoe ureuëng agam. Nyan basa Gayo. Meunan keuh dalam istilah martabat tasawuf. Istilah tasawuf ngon istilah fikah nyoe beda-beda ladôm. Hana cit tapeusaboh. Bèk jiôh teuh, tajak u Thailand, ya. Nyan na Thailand ladôm warong meutuléh, "Bui Yahkah" meutuléh. Hana jeuet tamong bak warong nyan, bak restoran nyan. Ban taneuk tamong, ban takalon meutuléh bak pamflet keunan, "Bui Yahkah." Tatamong? Gohlom tatamong, geupeugah, "Bui Yahkah," geupeugah. Hai, tadi tamong. Tapi hana peue-peue nyan. Hana peue-peue bahasa nyan. Watèe tuléh nyan "Bui Yahkah" bak warong, tamong aju. Memang kon jak peugah keu ayah tanyoe bui kon. Nyan kan bahasa, para jemaah sekalian. Jadi, Buya Hamka dikala gobnyan udeb, nyan lawan Soekarno paleng raya Buya Hamka. Ata jih presiden nyoe mandum na peubangkang. Soeharto na peubangkang droe. Nyan peubangkang Soeharto di Aceh, si hana laén, almarhum Teungku Ahmad Dewi, sampai gadôh jejak sampoe uroe nyoe hana mupat. Eh? Kemudian rot masa B.J. Habibie hana deuh, hana that muncul lom, tapi cukup jai peubangkang keu B.J. Habibie. Meunyoe biet-biet ipeutheun B.J. Habibie nyan 2 thon teuk, 1 thon teuk. Lheueh nanggroe, lheueh propinsi mandum boh teuk. Maka payah ipeugeutée bagah-bagah. Nyang ka lheueh tim-tim ipat saboh. Kemudian dudoe, duek Gus Dur, jai that cit peubangkang. Megawati, uroe nyoe Jokowi, peubangkang paleng rayeuk nyang keudroe keu Habib Rizieq ngon Habib Bahar. Lé Habib Bahar pih lheueh geulôb lam peunjara, teubiet siat tamong lom. Teubiet beurosa, ka tamong lom gobnyan. Nyan dumnan berarti pembangkang pemerintah. Mandum na meunan. Masa Soekarno nyang keu Buya Hamka pembangkang paleng raya. Didrop gobnyan. Nyan sigohlom didrop, Buya Hamka maulid hanjeuet. Beungéh that nyan. Meujak maulid hanjeuet, bèk na peugah khauri maulid, meujak hanjeuet. Gobnyan kunut hana. Tapi gobnyan peundai nyang cukup populer watée nyan, saban that lagée populer Ustaz Abdul Samad jinoe. Meunyoe gobnyan pidato nyan, orasi gobnyan euman. Hana ureuëng hai beudôh bulée. Nah? Meunyoe tanyoe pidato, beudôh bulée ureuëng, keu payah himat bulée peudong, na bri beudôh bulée. Lagée peugah keu geutanyoe, nah cukup lagak su nyan teuh. Watée gobnyan beuet, teuduek teuh, meunyoe na taduek, peugah. Meuteuna taduek, taduek. Nyan dum na lagak su. Jidrop lah Buya Hamka bak watée nyan, ipasoe lam peunjara 2 thon. Nyang keuh lam masa 2 thon nyan keu Buya Hamka geukaji kitab meulimpah jai. Sampai geukarang saboh tafsir. Nyan saban that lagée almarhum Abu Manan Alulhok, Ayah Manan Alulhok, Ayah Abi Muhammad. Nyan pernah didrop nyan lam peunjara. Watée tinggai di Ileue-Ileue, na neupimpin dayah di watée nyan didrop. Karena gobnyan ureuëng nyang pro that keu Aceh Merdeka. 2 thon lam peunjara. Geumutalaah hana geupiôh-piôh. Angkaya ureuëng watée ka trok lam penjara le malem. Awak gampông lôn thon 95. Thon 96 watée teumé beudé di Leubun teuh kan. 91 krek teumé beudé, nyan teumé peuplueng laén meupadum reutôh krek nyan. Thon 96 teupeu kan? Di Leubun, lôn gampông asli di Leubun. Ni cukup le di dalam awak gampông-gampông, nyan mé ureuëng cok. Watée teubiet penjara doa amin cukup jago-jago baca. Jinoe dah jih mantong hom. Memang malem ureuëng lam penjara. Nyan meuteungku Safrizal nyang mantong neukalon. Teubiet lam penjara ka malem tu. Jadi biar peureulée malem jeuet rot. Asal lam penjara malem nyan. Hana peue peugah laén pun peugah mana ulang-ulang ka malem. Ayah Manan lheueh neuteubiet lam penjara nyan meubludak lom iéleumé. Lulu. Phon kan cit ka malem gobnyan, ipasoe lam penjara, meutamah malem lom. Watée geutahkek kitab Mahli gobnyan, nyan ka na asoe Tuhfah dalam. Ka na asoe-asoe Nihayah dalam. Kadang-kadang Tuhfah hana geukalon, tapi ka na u dalam. Nyan ban tahkek. Lagée almarhum Abu Paloh Gadeng neujak u Luangén, neutanyong bak Abu Luangén. Soe malem Tudin, geutanyong ngon Abu Kasim Tebing. Ya, geutanyong lé Abu Paloh Gadeng bak Abu Lôn Ibong. Karena Tudin ithée that di Samalanga watée nyan. Ilôn pernah meurumpok bak rumoh Abu Teumayu. Geutreun honda, geujak dari Jeunieb. Ban geutreun honda, geuseugot ôk. Geusut keubiah, geuseugot ôk. Soe nyang teuingat lôn? Eh? Kemudian, lheueh geuseugot ôk, meugeuduk teuk, trap geuduek. Bak rumoh Abu Teumayu. Neuturi Abu Teumayu. Ureuëng keuramat di Ulèe Glé ka meuninggai. Geuteubiet Abu. Teubiet mayang ngon Abu. Soe keuneuk mayang ngon Abu? Geusut aneuk batée gobnyan, cit eu nyoe Abu. Geubeudôh Abu geukalon. Oh, nyoe jipakèk ilée. Neupiep rukok geutanyoe. Geutanyoe bak Abu Teumayu. Ganggok Abu Teumayu, geutarek aju rukok, geuculok lam babah Abu Teumayu, geutot. Teuingat lôn nyan kon seumarangan ureuëng teuingat lôn. Geuculok rukok, plup lam babah Abu Teumayu, geutot, tot, trap geutot. Meulikot Abu Teumayu, kamoe tanyong. Dari pane, Teungku? Lôn dari Jeunieb. Na tam deungoe nyang yo hôi Tudin kheun nyan? Nyang keu lôn kheun nyan. Nyang ilôn keu Teungku Ishak Lagui murit lôn kheun nyan. Keu Teungku Ishak Lagui murit peugah. Awak mé lôn seumeubeuet kheun nyan. Walaupun jinoe kheun nyan keu ulama kheun nyan. Nyang lôn tanyong di ilôn. Soe-soe nyang meugah-meugah carông di Samalanga watée nyan? Oh, masa lôn Teungku Kasim Tebeng ngon Teungku Lamno nyan. Man lagée ayah Manan dulu, oh ya, ubit-ubit that nyan. Nyang lah lhée nyan, lah lhée lah peuet nyan. Maka lôn teumé kalon Tudin. Ya, peugah carông memang sesuai watée peugah carông memang gagah that ureuëng. Nyan kamoe peureute beuet bak Abon Samalanga, meudebat tauhid trok dua uroe kheun nyan. Ilôn saboh glah ngon Abu Kuta kheun nyan. Nyan watée nyan sering lôn peukaru Abu Kuta, uroe nyoe hana jeuet lé kheun nyan. Ya, nyan nyang seuderajat ngon lôn kheun nyan. Ya, maka oleh karena demikian, para jamaah sekalian, tanyong teuk lé Abu Paloh Gadeng bak Abu Lôn Ibong. Soe malem Tudin ngon Abu Kasim Tebeng? Soe lé Abu Lôn Ibong? Abu Kasim Tebeng tahkek. Tudin hafalan. Nyan Abu Kasim Tebeng watée geutahkek kitab, tiep-tiep eu lam kitab laén na mandum. Hana payah eu kitab, tiep geutahkek meuseu Mahli, nyan kitab laén nyang lagée Tuhfah, Nihayah nyan na u dalam. Nyan dum nan tahkek Abu Kasim Tebeng. Tudin carông cit hafalan, dalaé geuhafai. Nyan kheun Abu Luangén. Nyan meunyeureuta nyan ureuëng geuduek lam peunjara, lagée model ayah Manan bunoe cukup cerdas ulée. Nyan beureutoh malem. Begitu pula Buya Hamka. Buya Hamka carông that ureuëng. Cuma watée sigohlom tamong lam peunjara gobnyan anti that maulid. Watée trok lam peunjara meugeuduek teuk geumutalaah kitab ribuan. Geuteumé karang tafsir. Teubiet lam peunjara, ka geujak mulod gobnyan, ka? Ka geujak mulod, ka uri mulod, ka kunut. Teuma peureute aneuk buah gobnyan jameun, kon cukup beungéh. Jak tanyong, "Buya, pakon droeneuh nyoe kon peugah mulod? Ka uri mulod, neujak mulod, beureukoh hanjeuet lagoe." Baroe jih saboh kitab kubaca kheun gobnyan. Uroe nyoe ribuan kitab ka lôn baca. Maka ka jeuet. Nyang keujeuet ureuëng peugah hanjeuet peugah mulod, saboh kitab doi eu jih ka lagée Buya Hamka. Mam ye dali peue dek peugah man. Nyoe masa mantong peugah dali mulod hai dek peugah. Man tapeugah mantong gambaran. Nyan ban geujaweueb. Jadi kan, ureuëng nyang benci-benci kepada Maulid, ujong-ujong pencinta Maulid. Nyan kelebihan Nabi tu.